Masha danki na nos kolega. Di inmediato nos ta bai inisiá ku informashonnan importante for di isla di Kòrsou. Tur e susesonan ku tabatin den e long weekend di tur e lokual ta susedé durante dia di awe. For di nos estudio di Andy Productions nos ta bai inmediatamente informá bo tur lokual ta pasa. Danki na nos notisiero ku ta Energia Informativo. Nos a tin e oportunidat di por a kombersá ku bosero polisial ku por a konta nos di tur e susesonan ku a pasa pa lokual ta e weekend largu. Lamentablemente echo di asesinato, tambe di lokual tabata atrako i tambe nos tin bisa bo tur lokual a pasa durante e evento di Seú. Sí, manera nos sa den kabamentu di fin di siman, kuminsamentu di wikènt nos tabatin un kaso kaminda a bin enkontrá un hòmber di un hòmber ansiano ku no tabata duna señal di bida i di kual su pia i su mannan tabata mará, e tabata a enkontr'é riba kama. I mesora a kuminsá ku investigashon, por a nota tambe ku un kashi, un kluis ku e tabatin den e kamber tabata kibrá i tambe tabatin un tas kontenido di moneda bentá abou. A inisiá e investigashon i tur kos ta indiká ku sea e víktima aki a sea wòrdu atraká òf tabatin ladronisia ku konsekuensha despues nan lo mester a maltrat'é i el a bin fayesé. Tabatin tambe durante di Operashon Semana Santa diferente kòntròl, kòntròlnan tantu na nos playanan, vigilansha, pero tambe nos tabatin otro kasonan, otro kòntròlnan, por ehèmpel di tráfiko, tantu den área di banda bou komo banda riba. Nos tabatin durante di e kòntròl aki tambe un detenshon kaminda a detené un hòmber di inisialnan LS ku tabata tin posishon di Droga huntu kuné, pues en konekshon ku violashon di lei di opio. Nos tabatin despues djadumingu den oranan di anochi mas o ménos binti pa dies un kaso di asesinato tambe ku a tuma lugá den Sahonaweg. Ta asina aki ku polis a risibí notifikashon ku den e kaya aki lo mester tabatin un hòmber drumí abou ku diferente herida di bala. Mesora a despachá patruya na e sitio i bèrdat a bin konstatá ku tabatin un hòmber drumí abou ku hopi perforashon di bala. For di un investigashon ku hasi na e sitio a bin resultá ku e hòmber aki lo mester tabatin diskushon ku un grupo di hòmber i despues djei lo mester a nan lo mester a lòs algun tiru dirigí riba dje ku a alkans'é mortalmente. Mas aleu den fin di siman tabatin algun kaso di atrako tambe, prinsipalmente establesimentunan toko snèknan di Laga bisa komersiantenan asiátiko a bira víktima di atrako. Tur e kasonan aki awor aki ta den investigashon i nos ta spera ku yudansa di komunidat ku nos por solushoná nan. Bon, nos por bisa ku e tabata práktikamente trankil ku esepshon di e dos kasonan lamentabel ku mi a menshoná. Mi por bisa kaminda tabatin prinsipalmente konsentrashon di públiko. Nos a nota ku tabata hopi trankil. Tabatin basta hende si na e sitionan, na playanan, pero por lo general nos por bisa el a bai hopi trankil i tabatin un komportashon sumamente positivo di nos hendenan. Bon, Seú tambe a kana relativamente trankil. Ta un fiesta ku ya nos sa kaba ku ta bini un públiko hopi mas chikitu kompará ku Karnaval i henter e karakter di Seú tambe ta kompletamente otro Kompará ku karnaval i ta un fiesta ku ta riba un dia so e ta tuma lugá, pues e komportashon di públiko tabata hopi bon. Tabatin dos asistensia chikitu ku polis mester a atendé kuné, pero por lo general nos por mira bèk riba un tremendo selebrashon.